Head vallavolikogu liikmed ja istungi külalised. Teie ees on Rapla linnas Mahlamäe tänav 10 detailplaneeringu vastuvõtmise ja avalikustamise eelnõu. Mahlamäe tänav 10 maaüksusel asub Rapla linna üks maamärke, Rapla Keki haldushoone. Tegemist on Eesti modernismi ühe tippteosega, mis alates 2015. aastast on mälestisena riikliku kaitse all. 1977. aastal valminud hoone arhitekt on Toomas Rein, sisearhitekt Aulo Padar ja insener Jaan Port. Algatuseks paar kargemat pilti, kuna hoone vorm, ümbritsev maastik ja piirkonna funktsionaalsed seosed tulevad sellistes, mõnevõrra lakoonilisemates oludes võib-olla pareminigi esile. Detailplaneering algatati 2019. aasta juulis üldplaneeringut järgivana. Planeeringu lahendus kopeeris täpselt üldplaneeringut. Algatamise ajal oli Krossi poja näol olemas ka reaalne kindel investor. Kuna menetlus on veninud, on maaomanik vahepeal ka mõnede teiste huvilistega rääkinud, mistõttu praegu pole täpselt teada, kes võimalikuks kosilaseks saab. Planeeringu eskiisile laekus erinevaid arvamusi. Oli nii poolt hääli kui ka taunivat suhtumist. Näiteks heideti ette, et haljasala kaob, maha võetakse silmailu pakkuvad ja õhku puhastavad puud. Rikutakse vaade Rapla Keki haldushoonele ja lisandub kolemaja. Leiti, et pigem tuleks üritada Rapla Keki hoonele rakendus leida või et Mahlamäe piirkonnas on poode juba piisavalt. Kortermajade elanikud olid veendunud, et nende rahu saab rikutud ja arvati, et liiklus muutub ohtlikuks. Kuna üldplaneeringuga oli kaubandus, teenindus ja büroo juhtotstarve maa-alale kavandatud, siis selles osas kannapööret planeeringu koostamise raames ei tehtud. Küll aga püüti arvesse võtta neid ettepanekuid, mida oli võimalik. Lisaks arutati 2019. aastal arhitektuurivõistluse korraldamise võimalikkus üle, mis oli ka üks muinsuskaitseameti ettepanekuid. Arhitektide liit soovitas eelvalikuga arhitektuurivõistlust, nagu näiteks tehti Lidli kauplusega Narvas. Aega oleks arhitektuurivõistluse korraldamine võtnud mõned kuud, rahaline kulu olnuks umbes 20 000 eurot ja eeldatav tulu piirkonda võimalikult hästi sobituv lahendus. 2019. ja 20. aastal toimus ka arutelu maa-ala võimaliku munitsipaliseerimise üle. Läbi mängiti muusikakooli ja vallamaja perspektiivselt võib-olla veel teistegi avalike teenuste paigutamisvõimalused Rapla Keki hoonesse. Kinnistu omandamise mõte aga volikogu toetust ei leidnud. Teie ees on planeeringu põhijoonis. Planeeringualale moodustatakse kaks krunti. Läänepoolne, positsioon 1, uue ärihoone teenindamiseks, positsioon 2, Rapla Keki hoone ümber. Hoonete vahele jääb parkimise ala ja natuke haljastust. Ka uuest ärihoonest Mahlamäe tänava poole on ruumi haljastada, samuti Metsapargi tänava ääres. Tabelis on olulisemad ehitusõiguse komponendid kokkuvõtlikult. Rapla Keki hoone on 4-korruseline, suurima absoluutkõrgusega 75 meetrit. Kavandatav uus ärihoone seevastu peab aga piirduma kuni 2 korrusega ning jääma 6 meetri võrra Keki hoonest madalamaks. Planeeringualale on kavandatud 3 põhilist juurdepääsu. Vallavalitsus soovitas kaaluda teenindava transpordi jaoks täiendavad teed Koidu tänavalt Metsapargi kaudu. Inseneribüroo Stratum eksperdid aga leidsid, et planeeringu liikluslahendus on korrektne. Täiendav juurdepääsu tee liiklusohutust ei mõjutaks,
küll aga kaoks ära lai riba avaliku pargi ala. Skeemil on näha, kuidas saab toimuda planeeringuala teenindamine. Suure transpordi juurdepääs peab igal juhul kulgema mööda välja, Kastani ja Koidu tänavat. Pildil on planeeringulahenduse mahuline illustratsioon. Uue hoonemahu maksimum suurus on kujutatud punasega. Juunis saatis majanduskomisjon detailplaneeringu täiendamiseks. Täiendavalt on Stratumi insenerid nüüd andnud liikluskorraldusele ekspertarvamuse, mille kohaselt võib planeering välja pakutud viisil toimida küll. Teen ettepaneku volikogule võtta Mahlamäe 10 detailplaneering vastu ja korraldada planeeringu avalik väljapanek 15. kuni 30. septembrini käesoleval aastal. Aitäh!